Shalom dan selamat datang di dalam ibadah online Gereja Saint Michael dan semua malaikat. Mari kita bersama-sama di dalam mengucapkan salam. Tuhan berserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada penyelamat yang maha kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari bersama-sama kita di dalam doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna, dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, kita percaya firman Tuhan berkata bahwa Tuhan bersemayam di atas puji-pujian umatnya. Kita yakin dan percaya di saat kita memuji Dia, Tuhan ada di tengah-tengah kita. Amin. Mari kita meninggikan namanya. Haleluya. Haleluya Tuhan, kami percaya Engkau ada di tengah-tengah kami. Tuhan Allah hadir di sini, di tengah umatnya yang memuji, mengucap syukur dalam namanya. Yesus Tuhan kita, Tuhan Allah hadir di sini, berkat-Nya dirasakan semua. Mari masyurkan kebesaran-Nya, Allah yang perkasa. Haleluya, pujilah Dia di tempat kudus-Nya. Haleluya, tinggikan namanya, Allah yang perkasa. Tuhan Allah hadir di sini, di tengah umat-Nya yang memuji, mengucap syukur dalam namanya. Yesus Tuhan kita, Tuhan Allah hadir di sini, berkat-Nya dirasakan semua. Mari masyurkan kebesaran-Nya, Allah yang perkasa. Haleluya, haleluya, pujilah Dia di tempat kudus-Nya. Haleluya, tinggikan namanya, Allah yang perkasa, Allah yang perkasa. Haleluya, pujilah Dia di tempat kudus-Nya. Haleluya, tinggikan namanya, Allah yang perkasa. Tuhan Allah hadir di sini, di tengah umat-Nya yang memuji, mengucap syukur dalam namanya. Yesus Tuhan kita, Tuhan Allah hadir di sini, berkat-Nya dirasakan semua. Mari masyurkan kebesaran-Nya, Allah yang perkasa. Mari masyurkan kebesaran-Nya, Allah yang perkasa, Allah yang perkasa, Allah yang perkasa. Haleluya Tuhan, Kau Allah yang perkasa. Kami percaya Engkau hadir di sini ya Tuhan. Haleluya. Bapa di surga, kami tahu dan kami yakin pasti Tuhan, di saat kami berkumpul di tempat ini, di saat kami meninggikan nama-Mu, Engkau hadir di tengah-tengah kami. Dan apabila Engkau hadir Tuhan, kami percaya setiap kami dapat merasakan hadirat Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan Yesus. Mari bersama kita angkat penyembahan ini bagi Tuhan. Tuhan hadir di bait kudus-Nya,
saat umat mencari wajah-Nya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadiran-Nya. Tuhan mau dekat dengan umat-Nya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadiran-Nya. Hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Haleluya, Tuhan hadir di bait kudus-Nya. Tuhan hadir di bait kudus-Nya. Ya Tuhan, saat umat mencari wajah-Nya, berseru, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadiran-Nya. Tuhan mau dekat, Tuhan mau dekat dengan umat-Nya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadiran-Nya. Hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Oh haleluya Tuhan, biar hadirat-Mu memenuhi kami. Kau hadir di tengah-tengah kami ya Tuhan. Glory bagi-Mu Yesus. Oh, mari katakan bersama-sama, hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Oh Tuhan, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Biar kemuliaan-Mu ya Tuhan meliputi setiap kami.
Hadirat-Mu ya Tuhan kami rasakan di tempat ini ya Tuhan. Dimanapun kami berada, kami beribadah, memuji, menyembah, meninggikan nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Bersama kita. Bapa segala bangsa yang memberi anak-Mu yang tunggal untuk mengambil rupa seorang hamba dan taat setia, bahkan sampai mati di atas kayu salib. Berilah kami pikiran yang sama dengan pikiran di dalam Yesus Kristus, supaya dengan mengambil bahagian dalam kerendahannya, kami akan bersama-sama dengan Dia dalam kemuliaannya yang hidup dan memerintah dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Allah, sekarang dan selamanya. Amin. Pembacaan kita pada hari ini diambil dari Yehezkiel pasal ke-48 ayat 30 hingga 35 di bawah tajuk Kota yang Kudus. Inilah pintu-pintu keluar kota itu di sisi sebelah utara yang ukurannya adalah 4.500 hasta. Terdapat 3 pintu gerbang, yaitu pintu gerbang Ruben, pintu gerbang Yehuda, dan pintu gerbang Lewi. Sebab pintu-pintu gerbang kota itu disebut menurut nama suku-suku Israel. Di sisi sebelah timur, yang ukurannya 4.500 hasta, terdapat 3 pintu gerbang juga, yaitu pintu gerbang Yusuf, pintu gerbang Benyamin, dan pintu gerbang Dan. Di sisi sebelah selatan, yang ukurannya 4.500 hasta, terdapat 3 pintu gerbang juga, yaitu pintu gerbang Simeon, pintu gerbang Isakar, dan pintu gerbang Zebulon. Di sisi sebelah barat, yang ukurannya 4.500 hasta, terdapat 3 pintu gerbang juga, yaitu pintu gerbang Gad, pintu gerbang Asher, dan pintu gerbang Naftali. Jadi keliling kota itu adalah 18.000 hasta. Sejak hari itu nama kota itu ialah Tuhan hadir di situ. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Harinya akan tiba ketika Israel yang terserak-serak akan dibawa kembali ke tanah mereka sendiri. Akan ada seorang raja yang memerintah mereka. Mereka tidak akan lagi menjadi bangsa yang terbahagi. Mereka tidak akan lagi menajiskan diri mereka dengan berhala. Aku akan membuat perjanjian damai dengan mereka dan perjanjian abadi. Aku akan tinggal di antara mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan nama kota itu akan disebut Jehovah Shammah, Tuhan hadir di situ. Alkitab mengajak kita bahwa Tuhan dikenali dengan banyak nama. Setiap nama menunjukkan aspek yang berbeza dari watak dan juga sifatnya. Jehovah Jireh memberitahu kita Tuhan menyediakan. Jehovah Shalom, dia adalah Tuhan yang memberi kita damai sejahtera. Jehovah Rafa, dia adalah Tuhan yang membawa penyembuhan. Jehovah Nisi, dia adalah panji-panji kita. Jehovah Ra'a, bahwa dia adalah Tuhan, dia adalah gembala kita. Dan Jehovah Sikenu mengatakan bahwa dia adalah Tuhan, dia adalah kebenaran kita, dia adalah keadilan kita. Dan Jehovah Shammah adalah nama Tuhan yang seterusnya. Dan nama ini tercatat dalam ayat yang terakhir dalam kitab Hezekiel bab 48 ayat 35 yang bermaksud Tuhan hadir di situ. Suatu ketika di Israel di mana Tuhan tidak ada di situ dengan mereka. Baik Allah yang melambangkan kehadiran Tuhan dimusnahkan oleh musuh mereka. Hadirat Tuhan telah tinggalkan dari Yerusalem, dari tempat suci di bait suci, dan juga dari orang Israel. Dan semua ini bukan berlaku secara tiba-tiba. Jauh dari sebelumnya itu, orang Israel telah bertindak meninggalkan Tuhan. Bagaimana
mereka meninggalkan Tuhan. Penyembahan mereka kepada Yahweh menjadi suatu rutin, sesuatu yang harus dilakukan, seperti melepaskan batu di tangga. Dan bukannya penyembahan yang diungkapkan dari hati yang mereka yang tulus. Akibatnya kekerapan dan juga kualiti pengorbanan mereka, penyembahan mereka juga berkurang dan tidak mengikut piawaian, tidak mengikut standard yang ditetapkan oleh Tuhan. Jadi mereka mula melihat dunia kafir di sekitar mereka. Mereka menikmati kesenangan yang penuh dosa, mengikuti Tuhan-Tuhan yang palsu. Dan bukan saja itu, mereka juga melanggar 4 perintah pertama di dalam 10 hukum ini. Yang pertama, mereka dikatakan tidak ada Tuhan lain di hadapanku. Yahweh bukan lagi menjadi keutamaan mereka. Bukan menjadi nombor 1 dalam hidup mereka sewaktu mereka beribadah. Mereka sujud kepada Tuhan-Tuhan lain. Mereka mencemarkan nama Tuhan di hadapan bangsa-bangsa di sekitar mereka dengan mengikuti cara hidup mereka. Dan mereka juga tidak memelihara hari Sabat. Mereka juga telah melanggar perjanjian yang mereka buat dengan Tuhan. Di dalam buku Yeremia 11 ayat 10, mereka sudah jatuh kembali kepada kesalahan nenek moyang mereka yang dahulu telah menolak mendengarkan firman-Ku. Mereka mengikuti Allah lain dan beribadah kepadanya. Kaum Israel dan kaum Yehuda telah mengingkari perjanjian-Ku yang telah Ku ikat dengan nenek moyang mereka. Tindakan mereka mengundang. Tindakan mereka menjemput penghakiman Tuhan. Mereka membawa penghakiman Tuhan yang hidup pada diri mereka sendiri. Saudara-saudara dalam Kristus, kita hanya dapat membayangkan kejutan yang dialami oleh orang Israel ketika hadirat Tuhan terangkat dari tempat suci. Tuhan selalu ada di sana, menyediakan, menguduskan, melindungi, membimbing mereka, memimpin mereka, mempertahankan mereka. Dan sekarang kehadiran Tuhan telah meninggalkan mereka. Nah, ini adalah satu amaran juga kepada kita. Tindakan kita itu sebenarnya boleh mengundang penghakiman Tuhan. Ketika kita melanggar perintah Tuhan dan melanggar perjanjian kita dengannya. Nah, bagi orang Israel, akibatnya memang seriuslah. Apakah akibatnya? Allah, Tuhan telah hilang. Tuhan telah tinggalkan mereka. Nah, di sini kita lihat Tuhan memanggil seorang nabi, Yehezkiel, dipanggil untuk membawa message Tuhan kepada mereka. Dan dalam buku ini, kita boleh bahagikan buku ini kepada 2 bahagian. Dalam Yehezkiel bab 1 hingga 32, Yehezkiel menjelaskan apakah penghakiman itu. Jadi 1 hingga 32 adalah nobatan penghakiman di mana Tuhan tidak ada di sana. Tetapi kemudian di bab 33 hingga 48, Nabi melihat jauh ke masa depan. Pada hari ketika Tuhan akan menghidupkan, Tuhan akan memulihkan umatnya. Jadi nobatan itu adalah nobatan pemulihan di mana Tuhan ada di sana. Yehezkiel mengisytiharkan message kebangkitan dan juga pemulihan Tuhan. Dan Tuhan menyatakan kepada Nabi Yehezkiel bahawa pada suatu masa Yerusalem akan dibangun kembali dan nama Yerusalem ini akan diubah. Dan ia tidak lagi disebut Yerusalem dan ia akan dipanggil sebagai Yehova Shammah. Tuhan hadir di situ. Jadi keliling kota itu ada 18,000 hasta. Sejak hari itu nama kota itu ialah Tuhan hadir di situ. Yehova Shammah. Pada masa lalu,
orang memahami bait Allah sebagai tempat kediaman Tuhan, di mana Tuhan berada. Sekarang Yehezkiel ingin itu dimengerti bahawa kehadiran Tuhan tidak terbatas hanya pada tembok-tembok perlindungan di bait suci, tetapi di kota, di mana tempat tinggal orang juga akan menjadi tempat kehadiran Tuhan. Sebagaimana kita sedia maklum, tidak semua orang boleh tinggal di bait Allah. Bahkan bukan semua suku Levi. Kamu tahu suku Levi adalah satu suku yang dipanggil yang untuk melayani di bait suci, dan bukan semua suku Levi memiliki akses ke ruangan dalam bait Allah itu sendiri. Tetapi bab yang terakhir dari buku Yehezkiel ini memberitahu kita, bukan saja Tuhan kembali ke bait sucinya, tetapi Tuhan berada di manapun umatnya berada. Jadi bukan saja di bait suci, tetapi di mana umatnya berada, Tuhan hadir di situ. Jadi pembacaan kita pada pagi ini mengatakan 12 gerbang kota yang bersegi 4 dikatakan oleh Yehezkiel mewakili seluruh umat Tuhan, semua suku Israel. Dan nama kota itu Yehovah Shammah, menyatakan akan kebenaran Tuhan yang besar tentang orang-orang itu. Tuhan hadir di situ. Tuhan hadir di tengah-tengah mereka. Dan dalam kitab Wahyu, Yohanes melihat langit baru dan juga bumi baru, kota baru, yaitu kota Yerusalem yang baru dalam penglihatannya. Bukan saja dia melihat, tetapi dia juga mendengar kebenaran yang sama yang datang dari takhta Tuhan di dalam kota Yerusalem, kota suci Yerusalem baru. Dikatakan dalam Wahyu 21 ayat 3, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka, dan mereka akan menjadi umatnya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Puji Tuhan, kita tidak perlu menunggu sehingga kita pergi ke syurga untuk merasai, untuk mengalami kehadiran Tuhan. Semasa kita berada di dunia ini untuk hidup dan menyaksi dan bersaksi untuk Tuhan Yesus, janji kehadirannya pasti. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, yaitu nama Yesus, di situ aku ada di tengah-tengah mereka. Saudara-saudari dalam Kristus, adakah Tuhan tinggal bersama Anda? Adakah Anda pernah mengalami kehadiran Tuhan di dalam hidup Anda? Adakah Anda tahu kedekatan Tuhan dengan kita? Nama Yehovah Shammah mengungkapkan bahawa Tuhan ingin kita tahu bahawa Dia ada bersama-sama dengan kita, dan Dia ingin supaya kita mengalami Dia secara pribadi. Yehovah Shammah tidak mau menjadi Tuhan di sana, tetapi Dia mau menjadi Tuhan yang ada di sini, yang dekat dengan kita. Yehovah Shammah tidak mau menjadi Tuhan yang di sana, jauh di sana, tetapi Dia mau menjadi Tuhan yang ada di sini. Tuhan mau hubungan yang benar dengan kita. Dia ingin kita mengetahui kehadirannya bukan untuk seketika, tetapi untuk selama-lamanya. Jadi sebagai Yehovah Shammah, Tuhan telah berusaha untuk mendekati kita melalui anaknya yang tunggal, yaitu Yesus Kristus. Yehovah Shammah telah digenapi dalam perjanjian baru melalui Yesus Kristus. Yang pertama, dalam Yesus Kristus, Yehovah Shammah beserta kita.
Kita sudah biasa dengan kisah Christmas, kisah Natal. 2000 tahun yang lalu Tuhan turun ke bumi untuk tinggal di antara kita. Dan malaikat berkata kepada Yusuf dalam Matius bab yang pertama bahawa anak yang dikandung dalam Maria adalah dari Roh Kudus. Dan untuk menggenapi kata-kata Nabi Yesaya yang berkata, anak darah itu mengandung dan akan melahirkan seorang anak dan mereka akan panggil dia Immanuel, yang bererti Tuhan beserta kita. Allah menyertai kita. Jadi namanya adalah Yesus. Dia datang untuk menebus kita, untuk menghapuskan dosa-dosa kita dengan pengorbanannya agar kita dapat diperdamaikan dengan Allah. Dan setelah Yesus dilahirkan sebagai bayi di Yerusalem, di Bethlehem, dan Yusuf dan Maria melihat dia dan berkata, Tuhan ada di sini. Dia beserta kita. Kemudian ketika Yesus memanggil murid-muridnya dan mula mengajar mereka dan berjalan bersama mereka. Ketika Allah Bapa, Tuhan Bapa menyatakan kepada Petrus siapakah Yesus. Dan dia mengaku, kamu adalah Mesias, anak Allah yang hidup. Jadi para murid dapat mengenali Yesus dan berkata, Tuhan ada di sini. Dia menyertai kita. Dia beserta kita. Yohanes memberi kesaksian. Kami telah melihat kemuliaannya, kemuliaan sebagai anak tunggal Bapa yang datang dari Bapa, penuh kasih karunia dan juga kebenaran. Ketika Yesus digantung di kayu salib, mati kerana dosa-dosa kita. Orang yang menyaksikan peristiwa itu ketakutan dan berseru, sesungguhnya dia adalah anak Tuhan. Mereka juga dapat mengatakan, Tuhan ada di sini. Dia beserta kita. Sekiranya Tuhan ada di sini bersama-sama anda, adakah itu akan membawa perbezaan dalam hidup anda? Jawapan saya adalah pasti ya. Contohnya, kehadiran Tuhan menghilangkan semua ketakutan. Nah, mungkin di antara kita ada pengalaman waktu kecil, kita takut semasa kecil kerana tidak pasti akan bunyi yang anda dengar dari almari di bilik kamu, dan dan kamu fikir itu bunyi adalah dari raksasa, ya, itu raksasa yang kamu lihat di TV, dan anda mungkin takut hari ini kerana anda tidak pasti akan hasil diagnosis kesihatan ataupun laporan pemeriksaan darah di hospital. Atau kamu risau, kamu takut masa depan, kerjaya dan juga bisnes anda. Dalam semua kes ini dan dalam banyak perkara yang lain, puncak ketakutan kita adalah kurangnya pengetahuan. Kita tidak tahu. Tetapi sekarang kita tahu dari firman Tuhan bahawa Dia beserta kita. Dia bersama-sama dengan kita. Dan Dia adalah Yehova Shammah. Dan Dia beserta kita dalam apa saja keadaan yang kita berada. Dan kita dapat bertahan dengan kuat dan berani untuk menghadapi segala ketakutan yang mungkin ada pada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam Yesus Kristus, Yehova Shammah ada di dalam kita. Bukan saja Dia beserta kita, tetapi Dia ada di dalam kita. Yesus datang sebagai manifestasi Allah yang hidup bersama umatnya. Dia datang dan Dia diam di antara kita. Dia hidup seperti kita. Dia merasa seperti apa yang kita rasa. Dia menderita seperti kita. Dan di dalam setiap pengalaman manusia, Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Tetapi Yehova Shammah menunjukkan
Yerusalem yang baru, tempat di mana di antara kita, sekarang di dalam kita. Tempat di mana di antara kita sekarang menjadi di dalam kita. Orang percaya tidak lagi mengatakan Tuhan ada di sana. Kebenaran yang sebenarnya adalah Tuhan ada di dalam kita. Rasul Paulus memberitahu kita dalam 1 Korintus bab yang ke-6 bahwa tubuh kita menjadi bait Allah, tempat di mana Roh Kudus tinggal. Apakah maksudnya? Ini bermaksud bahawa kemana kita saja kita pergi sebagai orang percaya, kita membawa dia bersama-sama dengan kita. Kita membawa bersama-sama kehadiran Tuhan di mana-mana kita pergi. Apa saja yang kita lakukan, dia melakukan bersama-sama dengan kita. Dan Roh Kudus selalu ada di dalam diri kita, orang yang percaya, untuk menghiburkan kita ketika kita bersedih. Dan juga pada masa yang sama, jangan lupa menginsafkan kita bila kita berdosa. Dia ada di dalam kita untuk memimpin, untuk membimbing dan juga mengarahkan kita. Tetapi kita mesti mengakui, kita mesti mengenali suaranya. Inilah janji Tuhan bagi mereka yang berada di dalam Kristus. Kehadiran, kita tahu ini adalah janji untuk mereka yang percaya kepada Tuhan Yesus. Inilah yang harus dilihat oleh orang-orang yang belum percaya, yaitu melihat janji Yehova Shammah. Kehadiran Tuhan dalam diri kita harus begitu kuat sekali, begitu ketara, begitu kelihatan, sehingga mereka memandang kita dan berkata, "Hei, Tuhan ada di sana. Tuhan beserta mereka." Kerana kehadiran Tuhan itu begitu kuat sekali, begitu ketara sekali, sehingga mereka boleh bersaksi dan kata, "Hei, Tuhan ada bersama-sama dengan mereka." Saudara-saudari dalam Kristus, adakah orang di sekitar kita melihat bahawa kita benar-benar mempercayai Tuhan ketika kita menghadapi masalah kerana Tuhan beserta kita? Nah, pandemik COVID-19 ini telah menyebabkan banyak orang bukan saja kehilangan pekerjaan, tetapi malahan juga ada yang kehilangan tidur mereka. Nah, beberapa industri memang terjejas sangat teruk oleh wabak ini, dan salah satunya adalah industri pelancongan. Ya, saya bertanya kepada seorang saudara dalam Kristus yang bekerja sebagai pemandu pelancong. Saya tanya, bagaimana kamu melalui beberapa bulan ini tanpa pendapatan? Kerana tidak boleh bawa orang melancong keluar negara. Jadi bagaimana kamu melalui beberapa bulan ini? Jawapannya adalah dia berkata, pandanglah kepadanya dan percayalah kepada Tuhan, dia akan menyediakan. Kita tidak berbeza dengan orang-orang tanpa Yesus. Jika respon kita terhadap masalah dalam hidup adalah matilah, matilah, ataupun habislah, habislah. Yesus telah bangkit dari kematian. Kebangkitannya telah membebaskan kita dari ketakutan terhadap kematian dan juga ketakutan yang menyusul. Jadi respon kita terhadap masalah bukan matilah, tetapi mestilah apa? Hiduplah, hiduplah. Kerana Yesus hidup. Dan dia adalah Yehova Shammah. Dia menyertai kita, dia beserta kita. 8 tahun yang lalu, saya berkesempatan untuk membawa keluarga saya. Kami berempat mengalami berakit reda jeram. Apa tu? Panggil water rafting.
ya. Jadi minggu lepas waktu cuti kami pergi untuk kali yang kedua. Kali ini kami berlima bersama-sama mengalami white water rafting. Nah, orang di belakang bot adalah pemandu pelancong. Dia adalah kapten kami. Dia yang mengemudikan arah bot itu. Nah, dia yang memberi 3 arahan sangat penting, mesti dengar ya. Pedal forward, dayung ke depan. Pedal backward, dayung ke belakang. Dan ini yang kita gembira bila kita dengar. Yang ketiga arahan itu panggil stop, berhenti. Okey, boleh rehat sebentar. Separuh perjalanan kita, bot itu tiba-tiba tersangkut dan terperangkap di kawasan yang berbatu. Dan kapten itu dia terjun, dia masuk ke dalam sungai, dan kemudian dia menolak bot itu dan membawa kami kembali ke arah jalan air yang betul. Dan kita meneruskan perjalanan dan akhirnya kami kembali ke stesen. Dan bila saya dalam keadaan yang sedemikian bersama-sama dengan keluarga, saya berkata kepada diri saya, jangan risau. Kapten ada di sini. Dia akan tahu apa yang harus dilakukan. Jadi kami hanya perlu mempercayainya. Saudara-saudari dalam Kristus, ketika kita terjebak, ketika kita terperangkap dalam rintangan dalam perjalanan hidup kita, ingatlah Yehova Shammah, Tuhan ada di sini. Dan dia adalah kapten kami. Dan jangan risau, jangan bimbang, percayalah, berimanlah pada dia. Yehova Shammah beserta kita ketika kita memerlukannya. Kerana dia juga adalah Yehova Jireh yang menyediakan untuk kita. Yehova Shammah beserta kita dalam kesakitan. Kerana dia juga adalah Yehova Rapha. Dia adalah Tuhan yang menyembuhkan. Yehova Shammah beserta kita dalam kesusahan. Kerana dia juga adalah Yehova Shalom yang memberi kita damai sejahtera yang melebihi pengertian manusia. Yehova Shammah beserta kita dalam peperangan, dalam pertempuran dengan iblis, dengan daging kita, dengan dunia. Kerana dia juga adalah Yehova Nisi panjiku. Yehova Shammah beserta kita dalam kesepian. Kerana dia juga adalah Yehova Ra'a, gembala kami yang baik. Yehova Shammah beserta kita ketika kita berada dalam dosa dan juga dalam kehancuran. Kerana dia juga adalah Yehova Sikenu. Dia adalah Tuhan yang membenarkan kita. Dia adalah keadilan kita. Mari kita berdoa. Yehova Shammah, kami berterima kasih kerana Engkau berada di situ untuk kami. Dan kami tidak akan sendirian kerana Engkau berjanji akan hadir dalam setiap situasi yang kami alami. Engkau tidak pernah meninggalkan kami dan Engkau tidak pernah mengabaikan kami. Tolonglah kami untuk lebih menyadari akan kehadiran-Mu di dalam hidup kami. Saudara-saudari dalam Kristus, mari kita meluangkan masa ini untuk berdoa untuk keperluan peribadi kita. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita nyanyikan lagu ini sekali lagi untuk menyatakan hadirat-Mu. Mari bersama kita angkat penyembahan ini bagi Tuhan.
Tuhan hadir di bait kudusnya saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Haleluya, Tuhan hadir di bait kudusnya. Tuhan hadir di bait kudusnya. Ya Tuhan, saat umat mencari wajahnya, berseru, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat, Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah dan menikmati kehadirannya. Hadirat-Mu Tuhan, hadirat-Mu memenuhiku, hadirat kudus-Mu penuhi bait-Mu, dan ku tersungkur menyembah-Mu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Oh Tuhan, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Biar kemuliaan-Mu ya Tuhan meliputi setiap kami. Hadirat-Mu ya Tuhan kami rasakan di tempat ini ya Tuhan. Dimanapun kami berada, kami beribadah, memuji, menyembah, meninggikan nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Mari kita bersama-sama di dalam kita mengakui iman naisin kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Bersama, saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya, untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus, dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuat dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga, dia duduk di sebelah kanan Bapa,
Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang dari Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak dan disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya pada gereja sedunia yang kudus, dan dari rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan menantangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom saudara-saudari dalam Kristus, Tuhan beserta kita. Dan di sini ada beberapa pengumuman yang perlu kita ambil perhatian. Yang pertama adalah pembukaan ibadah umum di gereja, ya. Untuk makluman semua, hari ini adalah hari yang terakhir untuk kita reserve tempat duduk kita pada bulan Ogos, ya. Dan untuk mereka yang sudah reserve dan mereka yang datang ke gereja, kita perlu ikut SOP yang ditetapkan oleh kerajaan, ya. Jadi sekarang kita mau show satu video klip tentang SOP, ya, bila kita datang ke gereja. Apakah SOP yang perlu kita patuhi? Sama-sama kita saksikan. Terima kasih. Dan untuk yang mereka sudah reserve tempat duduk untuk kebaktian di gereja, saya mau mendorong kita datang awal supaya kita boleh buat semua SOP itu, contohnya untuk memeriksa suhu badan dan juga untuk mengisi butir-butir kita, ya. Datang awal untuk kebaktian kita, ya. Yang kedua adalah mesyuarat agung tahunan akan diadakan pada 13 hari bulan September ini. Sila ambil perhatian. Dan ketiga adalah persekutuan doa dalam talian. Saya mau mendorong kita untuk berdoa untuk negara kita dan juga untuk negeri Sabah. Kerana negeri Sabah akan ada
pilihan raya tidak lama lagi, adalah penting untuk kita sama-sama berdoa dan berdoa untuk perlindungan Tuhan sepanjang persediaan dan juga pada hari pilihan raya tersebut, ya, yang akan ditetapkan oleh kerajaan. Terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Jadi mari kita terus setia di dalam pemberian kita, di dalam persepuluhan kita kepada Tuhan. Itu saja pengumuman kita pada pagi ini. Mari kita siapkan hati kita untuk masa doa syafaat. Bapa kami di syurga, kami bersyukur kepada Engkau Tuhan atas pimpinan-Mu dan perlindungan-Mu Tuhan kepada kami semua. Terima kasih juga kerana kami mempunyai Bapa seperti Engkau, Bapa yang selalu mengasihi kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Dan juga Tuhan kami berdoa untuk gereja kami, supaya setiap kami terus mengalami pembinaan semula dan pengukuhan daripada Tuhan. Dan biarlah kehidupan kami dipulihkan dan diteguhkan di dalam Engkau Tuhan. Dan begitu juga Tuhan kami berdoa untuk pelayanan kami, agar kami dapat menyambung semula. Dan Tuhan kami berdoa juga untuk mengadakan mesyuarat EJM tahunan gereja, agar semuanya berjalan dengan baik. Dan Tuhan kami berdoa juga bagi misi dan pelayanan, agar setiap kita dapat membiasakan diri di dalam keadaan normal yang baru, untuk terus mempertahankan kemajuan penginjilan dan pemuridan. Dan begitu juga Tuhan kami berdoa dalam pemilihan dan pengundian untuk semua 73 kawasan di Sabah, agar Tuhan campur tangan di dalam pilihan raya ini, dan biarlah Tuhan yang menentukan. Dan inilah doa kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Mari pada saat ini kita bersama-sama mengakui dosa kita di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama kita, Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari jemaat Tuhan kita bersama-sama di dalam doa seperti yang diajarkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami dari perang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Haleluya, terpujilah Engkau Tuhan Yesus. Kami percaya Tuhan, di mana Engkau berada, kasih-Mu juga Engkau akan nyatakannya Tuhan. Haleluya. Mari kita tinggikan Dia, kita angkat pujian ini bagi Tuhan kita. Haleluya.
bagi Engkau Yesus. Haleluya.